Ya, assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam. Manga Ni tu? Nah, ado jalan-jalan. Izin caliak kampuang Ni, Ni, ya. Iyo. Numpang bafoto, Ni, ya. Lah rancak musala ka, ya. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak sanak, di channel YouTube Potret Dusun. Nah, sanak, di video kali ini, sanak, Mimin kini ko sadang barado di namo kampuang siko Birau Batu. Kalau jorong, sanak, Jorong Aia Angek, Nagari Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia, sanak, yo. Jadi model apo, sanak, pesonanyo di kampuang iko, sanak, mari ikuti Mimin, sanak. Oke, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai parjalanan kito, sanak, di kampuang nan rancak ko, sanak, eh. Ko ado urang surang, sanak. Da, assalamualaikum, Da. Siko se salam rayo, dak, yo? Iyo, iyo, iyo. Jadi, ka pai kama Uda, Uda? Ko pai ka ladang. Pai ka ladang. Yo. Apo tanam ladang tu? Tomat. Tomat. Yo. Apo namo kampuang siko, Da? Oh, kampuangnyo Biro Batu. Biro Batu, buliah sambia jalan, Da, Da, lah. Biro Batu, kalau nagari, Da? Nagari Koto Gadang, Koto Anau. Kalau kacamatan? Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok. Oh, ado salam untuk apo dak, Da? Untuk sanak awak yang di rantau kiro-kiro, Da? Alhamdulillah. Apo salam-salam untuk sanak awak yang di rantau, Da? Salam itulah sehat-sehat walafiat. Sudah tu? Jan lupo di kampuang. Jan lupo di kampuang. Tu nan paralu bana, Da. Ayo, makasih, Da. Yo. Yo, Da. Oke lah, potong ambiak ka nak. Ai, lai. Yo, sanak. Mari kito lanjuik, sanak, yo, parjalanan kito di kampuang nan rancak ko baliak, sanak, yo. Oh, sanak. Oi, nampaknyo kampuang ko masih asri, sanak, eh. Halo. Dada-dada lah, nak. Dada-dada lah. Oi. Nak, nak, sanak. Dak sekolah, nak, dak sekolah. Bilo sekolah? Oh, isuak pagi. Iyo, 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 mantap, mantap. Senen, yo. Eh, Ni, assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam. Manga Ni tu? Nah, ado jalan-jalan. Izin caliak kampuang Ni, Ni, yo. Iyo. Kito lanjuik, sanak, yo. Kito pai ka ujuang tu, sanak, yo. Kiro-kiro model a pesona di dalam tu, sanak, yo. Tu. Oi, sanak. Rancak siko, sanak, yo. Nampaknyo kampuang ko sasuai jo namo, sanak, yo, Birau Batu. Jadi, di sela-sela kampuang ko, sanak, yo, banyak batu. Tu. Ha, tu, sanak, nan nampak kini tu, sanak, tu. Itu Gunuang Talang, sanak, yo. Tapi sayangnyo, sanak, puncak Gunuang Talang ko, sanak, sedikit terlempap oleh kebut, sanak, yo. Jadi, sanak, baa kok batinggan kampuang yang sarancak ko, sanak? Batinggan se kami di kampuang, sanak, yo. Da. Sadang manga Da tu, Da? Sadang duduak-duduak. Masih puaso Da, dak? Lai dak, yo. Eh, Da, izin dek ciek caliak, Da, yo. Oke, sanak, kito lah minta izin, yo, lacok kito minta izin, sanak, yo. Tapi kalau kito caliak-caliak, sanak, yo, kampuang ko masih asri, sanak, yo. Masih taraso pesona dusunnyo, sanak. Lai buliah ka situ, tak? Hah? Oh, dak buliah dek Tek tu, sanak. Lai kecek no. Ah, awak ka situ. Awak turuik Tek tu, sanak. Ma urang ko, Tek? Yo. Pai ka sawah? Rumah. Sambia silaturahmi se awak kamari, Tek. Ha. Tek. Jadi, Tek, apo pasan-pasan untuak sanak awak yang di rantau kiro-kiro tu? Contohnyo sehat selalu. Kalau manuruik Etek, apo pasan-pasan tu? Sehat selalu nan di rantau, nak? Iyo. Sudah tu, tambah lah, Tek. Tambahnyo? Murah rasaki. Murah rasaki. Sudah. Ndak dapek bantuan awak lah tuo. Amin, amin, amin. Awak lah gaek ko dapek bantuan. Iyo. Umua lah bara tu, Tek? Ah, kok umua yo lah agak 60 lah. 60, yo? Labiah kurang. Jadi, tigo lai dapek saumua Nabi Muhammad, anak. Ah, iyo tu lah. Ulun tahu lai. Tahu. Pas bisuak tak ka pai ka pulang kampuang lai, tak dapek pokok dia. Mudah-mudahan Etek panjang umua, rasaki murah, sehat selalu, tu nan paralu, ah. Jadi, sanak, kalau kito masuak ka kampuang-kampuang ko, sanak, yo, kito salalu ditemani suaro-suaro yang model ko, sanak, wau-wau, sanak, yo. Ha, ko nyo sadang santai, sanak, yo. Ko sadang santai, yo. Kito lanjuik ka dalam tu, sanak. Ha, ternyato di siko, sanak, ha, di kampuang ko ado musala, sanak, yo. Musala ko dikelilingi dengan sawah kiri kanan, sanak, yo. Yo, sanak, langsuang sajo kito ka situ, sanak. Cubolah caliak, sanak. Batu se di kampuang ko, sanak, yo. Sasuai jo namonyo, Biro Batu. Iyo. Ni. Ko ni, ha. Numpang bafoto ni, ha. Lah rancak musala ka, yo. Ah, ko sanak. Dah, izin ciek ni. Jadi, mayoritas ekonomi masyarakat di siko apo sajo ni? Yo, kurang tani, tahu. Tani lah, yo. Yo, tani. Tani lah, yo. Tani mungkin, yo. Tani lah, yo. Yo. Sebagian besar mungkin ado pegawai, yo, ciek-ciek lah, yo. Ciek mungkin ado pegawai, tapi bagian besarnyo 100% mungkin tani, iyo, ka sawah. Udah biaso marantau, nak? Awak di Tanjuang Gadang. Oh, Tanjuang Gadang. Tadi siko tu. Oh, alun tadi siko. Iyo, sampai nanti. Woi, mantap, masya Allah. Masuak YouTube Potek Dusun lah dah, ada kah? Ndak masuak. Jadi dah masuak YouTube Potek Dusun ko. Jadi, bara ari rencana di kampuang ko dah? Ah, beko barangkek baliak. Beko barangkek. Ah, elok-elok di jalan dah yo. Semoga salamaik sampai tujuan dah yo. Amin. Ado apo saketek nak nasihat untuk awak, sanak awak yang di rantau? Yo, kok nasihat sanak awak di rantau, kok dapek awak, yo, sehat selalu, saiyo satido, awak sakeluarga. Iyo, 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 iyo. Itu sih, nah. Nah, itu. Jago kesehatan, nah, dah, yo. Jago kesehatan kan, jago keselamatan, nah, itu sih. Jadi, sakali satahun tu bara kali dah pulang tu? Babagai, tergantung, apo mo, kesibuk-kesibuk kan, kadang-kadang ndak ado baralek keluarga, iyo, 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 iyo. Pulang tiak, ah, gitu. Kalau ndak ado musim baraleknyo, kadang-kadang sakali satahun, kadang duo kali satahun. Oh, iyo, itu dah, yo dah. Iyo. Sambia silaturahmi dah. Iyo. Makasih banyak dah, yo. Iyo, samo-samo.